Huli sa nagbababa na COVID-19 cases, pagwelta kan pirang nakatuda na aktibidad sa kapistahan ni Inang Peña Francia sa siyudad ni Naga, piglalauman kan LGU. Uyan report. Tulong taon ng deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia si Joseph. Alagad sigun sa iya. Namumundo siya, ninhulita ka nakalis na 2 taon. Dainagin makulor ang selebrasyon kan Peña Francia Festival huli sa pandemya. Sana tuloy-tuloy yung ang pagiging normal ng buhay tadigdi sa Bicol. Tapos sana maging okay na ang gabos. Si Tatay Elmer man na 12 dekada nang namamanata kay ina. Naglalao man na maibwelta na ang mga kinatudang selebrasyon tuyong kapistahan sa syudad, siring kan traslasyon as in fluvial procession. Mas magayon, may balik na po para ng mga tao, buwelo na. Alagad para kay Rene Gumba, pamayo kan incident management team sa syudad ni Naga. Dakulang bagay na naibaba na ngunyan sa alert level 1 ng syudad para sa papaabuto na kapistahan sa bulan ng Setyembre. Pag day nagbago ang alert level tab after that about no rin March 15 beyond March 15 kung magbaba pa ang alert level, alam ka ang posibilidad na sa mga prosesyon pwede ta naman ulit ibuhon. Sa lado man kan simbahan, piglalao man subot ninda na dakulang debotong maruso ngunya na taon sa syudad, huli sa mga pinaluwag na panundon kontra COVID-19. Most likely, kung anong sabihin ng LGU, kung anong recommendation, because dependent tayo sa AITF ng as to the celebration of the Peña Francia Fiesta. So, sana magkaroon na tayo ng proslasyon at fluvial ulit. Alagad para kay Joseph asin Tatay Elmer, dai rason ang pandemya asin dawa ano pang kaulangan, tanganing ipahilingan sa indang dayupot na pagtubod asin pagkamod sa kagurangnan, sa paagi kan hararom na debosyon, sa patron kan Kabikolan. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.